الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. Yang mulia, yang terhormat guru kita bersama, yaitu Imam Besar Masjid Al-Mabrur Gampông Meunasah Masjid. Yang mulia panitia remaja beserta BKM masjid, yang mulia kepada gurée-gurée bandum-bandum, abi, abah, walid, walidi, abati, dan sebagainya, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, yang mulia kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, mandum geutanyoe uroe nyoe mantong leubeh seuhat badan, waras pikiran, sehingga dapat geutanyoe penuhi saboh panggilan atau undangan Allah keu Baitullah nyang cukup mulia nyoe. Alhamdulillah, lôn tuan uroe nyoe pun mantong neuizin oleh Allah untuk hadir dan kana di teungoh-teungoh dan di hadapan droeneuh mandum-mandum. Kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, Rasulullah sangat mewaspadai kepada umatnya di akhir zaman. Rasul sangat neutakot keu umat di akhé jameun. Karena umat akhé jameun akan bertemu dengan fitnah-fitnah yang luar biasa. Di antaranya, kata Rasulullah, fitnah yang menghampiri umat di akhé jameun, wafatnya para ulama, tinggallah mereka yang jahil, diangkat mereka sebagai pemimpin, kemudian mengeluarkan fatwa. Nyoe nyang neuyue lé Rasulullah. Ketika ulama neucok pulang ileumèe hana di lam dunia, tinggai awaknyan nyang jahil-jahil, bodoh, kemudian ketika diangkat sebagai pemimpin na ureueng tanyong lam keunawan mengeluarkan fatwa. Diikot lé ureueng-ureueng ramé, diikot lé awak-awak nyang hana meu'oh saoh meunan jeuet tapeugah, maka sesat. Nyoe Rasulullah nyang neukhawatirkan. Maka teungku meutuah cit lôn nyang berbahagia, sangat penting ulama di hadapan di kalangan geutanyoe. Pajan watèe meunyum teuh óh ban ka hana lé baru meurasa keuhilangan. Ketika mereka ada di hadapan kita, di kalangan kita, tacaci, tahina, menyalahkan. Maka nyoe salah. Allah neupeugah lé Rasul geucabot ileumèe ateueh rhueng donya hana sigoe. Bacut-bacut, jalan deungon mewafatkan para ulama. Nyan fitnah paleng rayeuk teungku meutuah. Abu Kuta teungku, awai neubeurangkat neutinggaikan dunia. Abu Tu di blang blah deh, beliau juga menghadap Allah. Abu Paloh Gadeng, ulama besar-besar, meninggal dunia. Abati Babah Buloh, Abati Buloh Blang Ara, mereka beranjak pergi meninggalkan umat. Abu Lhok Nibong neuwoe bak Allah. Tangieng teuk dalam deretan muzakarah ulama, kôb jai ulama nyang hana lé. Maka tinggai teuk tanyoe-tanyoe lagèe nyoe. Barakon lurus geupeutunyok tanyoe jalan menuju syeuruga, jinoe meutheun óh tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Óh ban hana lé ulama, salah sidroe barô tateupeue kheun barakon na soe puléh huköm, na soe peulurus mantong Abu. Watèe na Abu hana tem jak beuet malah beungèh deh lagèe-lagèe jinoe. Naudzubillah. Syedara lôn banmandum syik lôn tuan nyang dimuliakan Allah, menghina, mencaci para alim ulama, pada mereka ada nurullah, nur Allah, yaitu ilmu agama. Ingat, ketika tanyoe hana beureh dalam mengikhtiar, salah piléh akibat tidak ada ilmu agama. Óh watée peugah lé gob brôk, óh watée caci lé gob, tanyoe-tanyoe roh tacaci. Nyang gawat ka meunan ceurita, watée taduek-duek bak keudè kupi, jipeuduek lé gob video salah sidroe ureuëng meucaci para alim ulama. Tanyoe taduek, deuh tadeungoe nyang jipeuduek nyan, nyoe bahaya, keuneuk. Watée jipeuduek nyan video deuh tadeungoe, taseuôt di tanyoe, beutôi lagée jih peugah. Asoe video meucaci alim ulama. Tanyoe hana cuma membenarkan, takheun bak ureuëng nyan beutôi lagée jih peugah, tanyoe-tanyoe saban. Nyang masalah watée maté han pasti seulamat iman, Teungku, naudzubillah. Hana hebat tanyoe meucaci para alim ulama, hana hebat. Dan hana viral. Syedara lôn nyang lôn himbau uroe nyoe, hati-hati. Hék taibadat uroe malam. Taakui agama Islam beutôi, tapi para kekasih Rasulullah geutanyoe benci. Nyoe fitnah. Hadirin sidang jamaah ureuëng syik lôn tuan nyang dimuliakan Allah. Cabut ilmu, geucabut nyawa para ulama, Allah mencabut ilmu di ateueh dunia. Hana lé ulama tinggai tanyoe bandum teuk. Tanyoe nyoe nyang bangai-bangai hana meusaho, hana meuho teuh nyang taikot, takot salah ikot nyoe nyang diwaspadai lé Rasulullah. Itu nyang pertama. Nyang keudua, kata Rasul, akan ada peristiwa berpecah-pecah belah. Ka troh. Aceh khususnya, tanyoe hana lé kompak. Kon saboh bagi meubagi di Aceh cukup le. Hana. Fitnah merajalela, poh meupoh, tak meutak, teumeutak, teumeutek, ceumeucang, pertumpahan darah luar biasa. Pat Teungku di Aceh? Jameun hana Teungku. Takalon bak beurita-beurita, tadeungoe bak radio, tabaca bak koran, nyang bahwa i Jawa ka putôh takue yah i poh. Jinoe i Aceh, bahkan i sampéng rumoh teupun keujadian teupun. Maka kata Rasul putra, pakon meunan akibat fitnah menuduh yang tanpa sebenarnya. Nyan wasiet Nabi, "Satakunu fitanun wa firqatun, fa idza kana kadzalika faksir saifaka wahtadid saifa." Meunyoe meunan keu Rasul, kelak akan terjadi berpecah-pecahan, nyan lagée nyan rupa, patahkan pedangmu, pakailah pedang kayu. Bék roh tanyoe dalam poh meupoh nyang lagée nyan rupa maksud Rasulullah, maka pakailah pedang kayu, bék roh tanyoe dalam poh meupoh pertumpahan darah akibat fitnah nyang merajalela. Ka lewat. Hadirin ureuëng syik lôn tuan nyang dimuliakan Allah. Maka nyoe nyang diwaspadai Rasulullah, pertumpahan darah di Aceh mungkin ka teungku. Kemudian nyang keulhée, neupeugah lé Nabi, zina rata sagawa, han anco donya nyoe meunyoe kon zina ka abéh mandum beujulah-julah. Ngon ka trok dum zina i Aceh, jangankan meuzina dalam keadaan tersembunyi, dipampang bak media sosial, bak aplikasi TikTok dan sebagainya. Saboh aneuëk bansa Aceh, aneuëk ureuëng Aceh, Teungku, nyoe nyang sangat tanyoe beuet. Ulôn peugah haba nyoe kon beungéh lôn Teungku kon. Kon lôn peugah ho maruwah bansa Aceh, Seuramoe Meukah, Aceh Darussalam, Aceh na meuneumat na Meukah, malée Teungku. Jinoe Aceh nyang lagée nyan. Hadirin ureuëng syik lôn tuan. Berkat mereka, watée awaknyan meuzina di binéh-binéh jalan, kon lé lam pelosok, kon lé tersembunyi, kon lé likot baton. Di binéh-binéh jalan, ka teuka. Kon binéh jalan teungku dinonton lé ramé-ramé bak media sosial. Apa naseuhat tanyoe? Meunoe takheun hai nyak pakon bak binéh jalan, pakon han kameuthom bacut, oh nan naseuhat. Teungku muslimin rahimakumullah, nyoe nyang neuwaspadai lé Rasulullah. Ka trok teungku. Hana peue tapaleng-paleng muka aneuk tanyoe. Kadang sibok tauroh droe, sibok taibadah droe, sibok tajak umrah droe, sibok taibadah, beuramal droe. Aneuk dara meuzina wak hana tajok beuet, aneuk agam meuzina wak hana tajok beuet. Kiban cara tatamong syeuruga Tuhan? Mustahil. Lôn lakée meu'ah, mustahil tatamong syeuruga Allah. Pat aneuk akan geusidang singoh di mahkamah Allah. Hana peue tasek muka tasom-som ulée jinoe ngon Allah han jeuet. Hadirin ureueng chik lôn tuan nyang dimuliakan Allah. Ka trok, ka trok. Meuzina meurajalela. Bagaimana geutanyoe berantas zina, tanyoe meumeuhanguskan di peurmukaan bumoe, khususnya nanggroe Aceh. Kiban cara jaga aneuk droe maséng-maséng, intat budaya, tanamkan ilmu agama pada diri mereka. Jok beuet teungku. Kon han jeuet ibadah peue laén, kon han jeuet peulaku peue laén, silahkan, tapi beuet bék tinggai. Nyang teurakhir, ka abéh. Rasul sangat mewaspadai umat akhé jameun singoh mereka akan memakan makanan yang haram, marat, dum. Meunoe bahasa tapeugah, dit ureueng nyang jipike keutika troh raseuki ataupun troh harta disaring ilée, nyoe halal kah atawa haram kah, peu kheueh nyoe haleue atawa nyoe hareuem, nyan hana mo tau. Yang namanya péng, yang namanya harta, sikat saja. Tapi ingat, di mahkamah Allah cuma dua neutanyong teuntang harta. Pat kacok, ho kaba. Ubena jai harta jinoe nyang tanyoe kumpolkan, rumoh ék tabloe, toko ék tabloe, moto ék tabuna, dum peue na tanyoe, alhamdulillah. Tapi peutanyaan, pat kacok, ho kaba. Dari halal tamita, taboh bak hareuem meukumat. Dari haleue tamita, taboh bak haleue meukumat. Haleue deungon Allah. Maka lôn cerita, sidroe sahabat Nabi terkesan that-that dalam kitab, Abu Dujanah. Beliau sidroe ureueng gasien nyang udeb meurieh-rieh meuteng paneng, nyang basa Aceh tapeuaceh lom. Nyan lé Abu Dujanah. Tapi walau demikian beliau, walau aneuk deuk-deuk droe di rumoh, tidak pernah meninggalkan salat berjamaah, nyan Abu Dujanah. Tapi, keutika lheueh seumayang jamaah, gobnyan geurahôb muka, geubeurangkat geuwoe laju. Singoh suboh lagée nyan lom hana geuteumeung meudoá beuseureuta Rasulullah, geuwoe beurangkat lom gobnyan. Ka sabe-sabe lagée nyan geuteugor sinan lé Nabi, "Hai Abu Dujanah, pakon gata hana tom taduek ngon lôn tabaca doá, ngon lôn taamin lôn, pakon hana tom?" Abu Dujanah tertunduk terpaku, malée, seraya menjawab pertanyaan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, lôn memang meunan, ya Rasul. Sabe-sabe watée lôn ikot jamaah ngon droeneuh han pot lôn meudoá, ya Rasulullah, payah lôn plueng ju." "Pakon?" tanyong Rasulullah. "Aneuk lôn di rumoh mantong ubit-ubit, ya Rasul. Deuk awaknyan. Tapi kon peukara deuk, ya Rasulullah, memang lôn peugah deuk nyoe, ya Rasul. Adak uroe peue nyang na jipajoh awaknyan han seb asoe pruet, ya Rasulullah. Di sampéng rumoh lôn, ya Rasulullah, na rumoh Yahudi hinan, Cabeueng kurma jih boh mandum lam lampôh lôn. Takot-takot, ya Rasulullah, maka payah lôn tinggai, ya Rasulullah, hanjeuet lé lôn meudoá meusigoe ngon droeneuh, aneuk lôn i rumoh takot irah i babah beungoh ngon boh kayèe pop, ya Rasulullah. Meunan lah tapeugah bahasa geutanyoe. Rasul yoh bunoe muka putéh meuubah keu mirah, bola mata nyang bunoe beureuséh jeureunih, jinoe meuubah beukaca-kaca neunoe lé Rasulullah. Ya Rasul, sempat saboh beungoh, aneuk lôn ka jiculok boh kurma gob lam babah, hai ngon jaroe teulunjok lôn cungke, tom bèk ipajoh atra hareuem lé aneuk lôn, ya Rasulullah. Geumeung Nabi teuh. Singkat lôn peugah ceurita, meunyoe peugah panyang that atra nyan. Teungku muslimin rahimakumullah. Abu Dujanah neubèk ôk atra hareuem bèk tamong lam pruet geuh. Jangankan lam pruet droe, lam pruet aneuk geuh bèk tamong. Nyang keujeuet ureueng awai-awai, óh watèe geubeuet hana trép teungku, meuleuem luar biasa. Nyang keujeuet itanyoe jinoe, meu'ah cakap lôn tuan peugah, hana mandum, bèk teupèh lôn peugah, hana mandum. Dari ie teuôt geutanyoe nyoe dari benda nyang haram. Jeuet aneuk tanyoe singoh kon ulèe hana cerdas, kon IQ hana pat, tapi jih jeuet daripada ie nyang hareuem teungku. Hék tapeubeuet, hék tapeubeuet, dudoe tapeusalah, peue tajok beuet inoe bak teungku nyan, meusapeue hanjeuet. Rupanya aneuk tanyoe teungku jeuet daripada benda nyang haram. Maka nyoe keuh nyang neukhawatirkan lé Rasulullah, umat lôn singoh akan berfenomena luar biasa imaraknya ngon atra nyang haram. Hana peue tapoh-poh dada, tapéh-péh pha. Lôn uroe nyoe na péng, lôn uroe nyoe na hareuta. Payah ngieng lé, pat asal usul ceurita péng nyang tanyoe jinoe na, pat teutuju. Oh, dari halal. Alhamdulillah, doa nyang paleng göt tanyoe ucap syukur. Hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah, bencana menimpa umat manusia di akhir zaman singoh, wafatnya para ulama, zina rata hagawa teungku. Tanyoe meuhudép meukelompok, meupeucah-peucah beulah. Harta nyang tanyoe pajoh tidak memikirkan halalkah atau haramkah. Kaum muslimin rahimakumullah. Jinoe marilah tameulai khutbah. Teungku simak, teungku deungoe, teungku peungat bila lôn tuan tuwoe. Teungku peugah bila salah, teungku gantoe bila hana sanggob, supaya mangat sah Jumat geutanyoe bak uroe nyang mulia nyoe. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله.